Mala lo''o oosuwaa sinttanawukka wolqqay baynnaageetussi aqin dakkama gididi maaddiya baynna asaassi simmidikka naa''antto lo''o oosuwaa oottanawu nuunikka inttenaara taabbarettanawu qaalaa geleettees. Bonchchuwaappe yaaya, taani bonchchuwau gujjana. Xoqqaappe yaaya, dariya xookkau kiyana. Xoossai ta wonttuwaa moorenna, ta ugalo caaquwaa kantta kantta baana. Hagee tau xoono laitta, xoono laitta, hagee tau xoono laitta, xoono laitta, hagee tau xooniyo laitta, bonchcho laitta, hagee tau bonchcho laitta, bonchcho laitta, hagee bonchchettiyo laitta. Eraayya kessada ha ooso oosettoo michchee gannatissi yaagada Eraayyan qonccin bayyo Xoossaa woossaydda agalagalaydda zammaraydda haaho biittan suure makiinan biyo biittaa gidenna, motoriyan biyo biittaa gidenna, haaho biittan kare biittan uttada Xoossaa ayyaanay hassayissiin tankka maammoy aybakka odidobba, tankka haasayobba, zare dabbo oonikka odidobba, oonikka beettobba, oonikka odidobba deenna. Xoossaa ooso hoola. Tana hassayissiin oottana yaagada Eraayya miccida michchiyo Asinaaqach Beqele yaagiyoora hagan diyaaro ereeta inttena diccidaaro kushiyaa baqqi qonccissite. Keehippe dassi giyaaba. እግዚአብሔር ብርሃኔና መድኃኒቴ ነው yaagiya woossiyo keettan agalgalees. እግዚአብሔር ብርሃኔና መድኃኒቴ ዓለም አቀፍ ቤተ ክርስቲያን አገልጋሊያ iira diya agalgayeti ubbay doosona giyoogaa. Iira diya agalgayeti zammaareti mule doosona. Nu soo Aadisakka de'awus ereeta. Akka issippe etaara de'awus. Ha oosuwa oottanawu waanna qoppada halchchada kessida Asinaaqachi Biramo woykko Asinaaqachi Beqelee hagan uttida intte michchiyo intte na'iyo. Hashshu hashshu. Moraalee guuxees guuxees. Yaaniyo gishshawu hagan diya asa ubbaykka dabbo zare gidiya asay era piida asa ubbay ha oosuwa michchiyo gannato eta Xoossay maaddo gishshawu, Xoossay eta bonchcho gishshawu, qoppibeenasaappe Xoossay etawu taarikiyaa laammidi ootto gishshawu keehippe amasaganettees. Akka keehippe dasttanya gidada hagaa oosuwa ootissanawu denddaasi. Oosuwa oossanawu qofaa a haa immin oosoy oosetto. Xoossaa o laammanawu Kanttada baanawu, gakka laattanawu, ta bonchchettanawu, galataa yexxanawu. Kanttada baanawu, gakka laattanawu, ta bonchchettanawu, galataa yexxanawu. Kase qachchidaagee qanggettay meqqiichchiis. Yesuusa baggaara tawu poo'oy kiyiichchiis. Ha''i tawu acoy baa, ta qaaday lo''iichchiis. Sinttawu sinttawu baysi, tawu xalqqee daariichchiis. Tana ubbatoo koyiyaagoo, ushuwanne carkkuwa denttiyaagoo, tana demmakka mootiyaagoo, gakkanawu baysa bonchchuwakko. Tana ubbatoo koyiyaagoo, ushuwanne carkkuwa denttiyaagoo, tana demmakka mootiyaagoo, gakkanawu baysa bonchchuwakko. Bonchchuwakko, baysi xoqqaakko, sinttawu sinttawu, tawu wodosaakko. Bonchchuwakko, baysi xoqqaakko, sinttawu sinttawu, tawu wodosaakko. Bookin kiyida pulttuwan palamaa denttikko, hagee nuugaa giidi isso gede yeddikko, tawu xuuqqida anjjuwan coolaa denttikko, sinttakko gujjana tabay geeduwa yaana taakko. Zino tana sugidabay olanne ooshshaa dentta. ሰላም ለእናንተ ይሁን። እግዚአብሔር ብርሃኔና መድኃኒቴ ነው በሚል ጸሎት ህብረት ውስጥ የምታገለግሉ እኔ በጌታ ወንድማችሁ ነቢይ መስፍን ነኝ። ማገለግለው በአምላክ ድምፅ ዓለም አቀፍ ቤተክርስቲያን ነው። ዛሬ ወደ እናንተ ፊት የመጣሁት እናንተን ለመባረክ ነው። ያውም ለእህታችን ለገነት ዳምሴ በጣም መልካም ነገር ስላደረጋችሁት እግዚአብሔር አምላክ ይባረካችሁ ለማለት ነው። እና እንግዲህ ይሄ በጣም ደስ የሚል ነገር ነው። እግዚአብሔር አምላክ ዘመናችሁን ይባርካችሁ። ቃሉ እንደሚናገረው ለድሃ የሚሰጥ ለእግዚአብሔር ይበድራል እንደሚል ቃል በእውነት በጣም መልካም ነገር አድርጋችኋል። እግዚአብሔር አምላክ ይባርካችሁ፣ ይባርካችኋለሁ። ዘመናችሁ፣ ሕይወታችሁ፣ ስራችሁ፣ ጤናችሁ የተባረከ ይሁን። ይህንን ስራ እናንተ እንድትሰሩ እዛ ከእናንተ ጋር አብራ ሆና እናንተን አስተባብራ ወደዚህ ደረጃ እንድትደርሱ ይህንን መልካም ስራ እንድትሰሩ ያደረገች እህታችን ዘማሪት አስናቀችንም በድጋሜ ይባርካታለሁ። ዘመኗ የተባረከ ይሁን። እናንተም ተባረኩ። ሻሎም። ወዳችሁ Hagaa mala lo''o oosuwaa sinttanawukka wolqqay baynnaageetussi aqim dakkama gididi maaddiya baynna asaassi simmidikka naa''antto lo''o oosuwaa oottanawu nuunikka inttenaara taabbarettanawu qaalaa geleettees. Simmidi inttekka oottanawu Xoossay inttenakka maaddo. Eraayee hagee inttegee eqqoppo. Xoossay inttena anjjo. Tebaareku. Sunttay taagee Maammo Jabaana geetettays. Tebaareku.